Jeti Tumwebaze okugamba ebi abaire ari omu maka gye agarikushangwa omu kyaro kya Kaburasoke omuri Kagwa Rutunku omu gomborora ya Kawanda omu disiturikiti ya Sembabule kandi oku yaaba aineyo abahagizi abarikurenga omuri 300 abu yaaba nayebuuzaho eki arakuratseho. Ogwo bakamuteera eisasi yaashurira. We mugyenzi we niwe baateire eisasi ryaraba omu kibuga. Nawe yaariyo naija, omushaho naaruga Masaka kwija kumukura. Baabatwara e Masaka, sente nizibura, nibabakomyaho kati bari kubajanjabira wano. Onu. Gano ge masasi. Orinya ota omu musaayi gw'abaana nga bano n'ofuuka omukulembeze waabwe ng'ori memba wa parliament? Buri muhagizi wa Jet owaaba naimuka agamba aha magara ag'akaruuru kabarabizemu barikugira ngu bakabonabonesibwa munonga ab'orubaju oru baabaire nibahakahakana nabo. Aba baacwamu ngu Jet Tumwebaze atware murumuna wa mukuru w'eihanga omu kooti arikuhakanisa emivuyo hamwe n'okurubatiirira obugabe bw'abantu okwabaire omu karuuru akaateirwe. Yeti naanye ninkushaba oruroya nk'oku oruroya. Naanye ninkushaba ngu ohawe Soda ebihandiiko bye. Mutwe omu kooti. Mutwe omu kooti bamwete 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 omu kaguri haza bamurore interpret ensi ekimanya. Kati ddala ddala obwo obuyinza obuwambe era Honourable nga bwagambye nti ebyatulwanya bizzeemu. Nze okukkakkana omutima n'okweruka omutima gwange okuleka nga akalulu ka k'emitima bakazzeemu. Okulonda kuno tekwali kulonda kuno tekwali kulonda oba kwali kwegezaamu ani afa kubanga yes kubanga onalebo onalebo jet fena abaana eyo bagamba onalebo jet okulonda abantu bo abaali bakunonyeza akalulu abakafangako Tebalina buvune bwonna bwe batuusa ku mulonzi. Kati abantu batya n'okwesimbawo. Nze ki kyensaba, nsaba pulezidenti akkirize batulondere nga batulondera kaawo, situkayana. Rdc tulabirawo nga baleese, DPC baleeta buleesi. Tuleme kufiiramu abaana b'abantu. Nga tukyali baki banaye, tusaba pulezidenti Museveni Poliisi abaana abasomye siniya eyokuna n'eyomukaaga bangi mu Uganda bagende baddemu bawandiike poliisi endala empya. Temukiwagira? Amagye gave mu kalulu, amagye gakuume ensalo za Uganda. Bwanyima y'abantu aba kugamba, Kanso Jet ashoboreire oku arikuza kukora ekirikubaasika kyona kureeba ngu abahagizi be baatunga oburingaaniza arikugira ngu abamwe bakabuzibwaho aha izooba ry'akaruuru nangwa n'omu bwire obu baabaire nibaronderamu akaruuru nangwa n'okugira ngu na Honourable Sodo obwahati owaasingire akaruuru akaba atakasingire omu buringaaniza atyo nikwo kushoboorora ku atarikuza kumwikiriza Okwiba obusinguzi bw'abanya Mawogola North. Kubanga ffe wano mu Ssembabule tetwalonda Mawogola North naye ne Ssembabule yonna amagye ge gaatulondera. Amagye gawamba polling station era ekikwewuunyisa polling station amagye ze gataawamba zonna twaziwangula naye ze gawamba zonna bayiwamu obululu ne businga n'abalonzi. Kati abantu basazeewo tugende mu kkooti era tugenda kugenda mu kkooti. Bagyezaho kugamba na Honourable Aine Godfrey Sodo ou barikwetomboitera kwonka titwabaasa kumutunga aha masimu gye. Amakuru aga gashakwa Julie Namale abwa Tayari West omuri Sembabule. Musazeewo eno embeera erigenda omu maaso tugirwanyise.